Belai khe hambai. Puila o chini bubagrano khulumma yapharo. Tei bo phai sok phaijak chini borom gwnang president, TWF, Tipra YTF, tei bo chini leaders rok, district committee ni joto leaders, phai manjak phainai joto ani takhuk tei bukhuk, norokni bwskango kisa ni kok sasiwano belai jora thangkha. Ang puila o nirokno sanani muchugo. Chwng tini oro bubagrani kok khwnanani bagwi si chwng aswksa naising tongmaya hinkhe, chwng bahai khe Greater Tipraland ni bagwi chwng movement khlainai. Bubagra chwngno somoi naio bwskang 10, 11 mas. Tini chwng oro tei 1 ghonta sa si chwng aswk tongmaya hinkhe, chwng bahai khe Greater Tipraland movement khaiwi adai khainai. Ani bagwi ang puila o koinani muchungo nirok oro joto tongnai bubagrani kok paithak jora khwnawi thangbai jari. Tani khe chini bubagrani kokno khwnawi chwng bwskango choba khainani nangnai thansa khlaiwi. Chini bubagra chwngno phiyoknani bagwi si phaio. Bharat borsho o jephru sadhinotani songram khaiphru Netaji Subhash Chandra Bosu twma saba, "Nirok ano thwi rwdi, ang nirokno phiyoknai," hai hwnwi sao. Chini bubagra nirokni thwi saya, chini thwi saya. Sudu bubagra thansa wngdi, aswk si sao. Khe chwng tani thansa wngya khanai ba? Chwng thansa wngkha hinkhe si chwng yoknai. Omo si bubagra sao. Tini chini o Greater Tipraland ni choba, bui bai bulai, toklai, walai, koklainani choba ya. Omo chwng thansa ni bisingtwi chini odhikar adai khainani choba si. Khe chwng tani thansa ni bisingtwi choba khaiya khanai ba? Bubagrani netrite chwng tini o 10 tarikh o no chwng vote kwplai wngo. Kwbangma kothin poristhiti o lorai khaiwi 1.5 mas ni bisingo chwng Bubagrani netrite chwng ADC haphango phaikha. Nirok question khai mano, tei opposition rok question khai mano, ADC 1 bosor kamani yagulo Tipra Motha twma khaikha. Chini Deputy CM sai thangkha. Nokni bwskango chwng social media ni madhyome, nini poster ni madhyome joto nogo nogo chwng 1 bosoro je samung khaimani ni bwtangno nirokni bwskango chwng phunugwi rwnai. Aroni bising tongo chini Greater Tipraland ni resolution chwng pass khlaikha first session o no. Omo chini achievement, chini bubagra netrite chwng kuno compromise khaiya chini Greater Tipraland ni bagwi. Tini chwng uansuknani nangnai, chini bubagra hai leader kaha, maya gwnang, bwkha kuar, sara prithibi o no kwrwi. Tini chini Deputy CM mention khai thangkha, London ni kaisa parliament, a jaga si chini bubagrano invite khaiwi nakha. Boni ortho tama chini bubagrano borok leadership ni quality gwnang chini kha. Kintu chini Tiprasa ni bisingo tabuk phano chini bubagrano hamya sawi tongkho. Chwng proud khainani nango. Chini raja, chini bubagra, bono world ni joto ni sai civilized nation si accept khaikha. Je omo joggo neta hwnwi. Chini Greater Tipraland oro Bisramganj o simi ya, Agartala o simi ya, Delhi o simi ya, London o chini Greater Tipraland ni khorang sogwi nai tabok. Hingke chwng thansa ni bisingtwi chwng twmani maya khanai ba? Agini itihas, agini laibuma chwng naidi. Je chwng thansa khaiwi choba khaikha hingke Tiprasa rok kuno dino chengya kho. Chwng jephru kaklaio, aphru chengo, jephru chwng thansa wngo, aphru chwng adai khai mano. Omo chini itihas. 70 bosoro chwng kaklai kaklai tongmani bagwi se chwng sason khaijago. Age chini raja maharajani amolo kebo Tiprani phaiching nahorakya kirijakmani bagwi chini Tiprasa aswk phan gwnang, aswk ekota, aswk thansa khlaiwi chini rajyono rokha khaiwi phaimani. Aroni bisingo bwrwi rok bo haino kuno omse kom ya. Bwrwi rok bo haino aswk thansa khlaiwi choba khai mano. Boni itihas bo tongo. Chini Tripura o ang tabuk koinani muchungo chini bwrwi rokno, chini ha si, chini Tripura ha ama hwnjago. Chini bwrwi rok jotoni sai bwskango chwng agogwi choba khaini nangnai. O choba thansa khainani bagwi si. Bui bai bulainani bagwi ya. Bui bai bulainani hingke se phan sing gwnang nango. Bulainani choba ya omo chwng bwrwi kwrama, soroima, Bo phano phaidi thansa wnglainai, bubagrani netritwe chwng choba khailainai. Hai hinwi to sai mang ble. Tini jubok bo haino. Tini chini jubok, chini dophano bo direction o twlangnai. Omo chwng decide khai mano chini jubok rok. Tini haya lama o twlangnai hinkhe thang mango. Kaham lama o twlangnai hinkhe twlang mango. Hani bang jubok rok decision mananai chini dophano bubagrani netritwe chwng lama kaham o twi dulnani bagwi chwng borokno ma dagenai. Ang tini kok kwbang saya, bubagrani kok khwnalainai, tei bubagrani kok khwnawi chwng nowo nowo bubagrani khorangno sogrwinani nangnai. Bubagra ayuk lok thung, Greater Tipraland daiti manthung, Tipra Motha ayuk lok thung, jotono khulumbaikha.